Hasitinga kiechini gati abamenyane ne kurwase county ya Nyamira ne nasensemo ya Chepilati yogotoka se orubeberwe county ya Nyamira na bigo county ya Bomet na barababa wesokya nakogania umokwanyi bumuraiwe nserigathi Gachagua tabasa wa kwa isiko okwana negeteseni kyandizi TV nigo abamenya abo baterebuna Gachagua nigo bachoretwe amo no muraiwe nse Dr. William Samoei Ruto na igonya yega kuruswa bisi no muraiwe nsenere abega kurwabisi. Asa mangana ya president na Gachagua at first walikuwa pamoja na ndio bachagete banjaini ona tukumetivu na aba Kenya ngirani kiabete mwasore gwatanika otaitugutuguta Gachagua at first iko kwa mwanjete ona ngai mwarwerete mwasore gwetana komutugutora isiko nje nare goteba nonye moko komutuguta mwespi masoka isiko president orwo na Gachagua nyemo kurwa mo yuko tugakora chikura buya tugakura bona basoire birogo na ndi mwanza ko tuletera oyo monga arwekero igonye ge kunyarikana tikabarwa bonse ndu twarenge go sababu no mwamuguzi ebyongosi ibyeto bikono kominyoka masindani ga ngabi bagotebya bakanya nganga tobwa Gachagua isiko tikanera Ruto nera areta masakara nere mesa ba areta nere keja bwate 22 kera baburi chikura na Gachagua torra nere ngagose ere paramenta kende kose bintu mbiribiri yabwate byoka Gachagua is not going anywhere. Nase ensemo